Eh, Kang. Sini, Tak. Duduk. Eh, Kang. Aras. Alhamdulillah sehat. Waras sehat kan? Iya, Iya. Benar. Dari mana lu? Rumah, teka, dari kampung. Pulang kampung. Iya. Pantesan kagak kelihatan belakangan ini. Betah tuh berapa lama di sana? 2 minggu. 2 minggu apaan? 2 minggu, dua Dua minggu. minggu. Ada kali yang dibawa, Mang. Ada, pas tak sisakan Amerika oleh-oleh. Bagian sisa ge. Yang penting mah ada bapak ngunyah, kita ngetek. Ada kunyahan. Terus tolong dia. Ya tahan dah, ambil. Ini bener itu ada. Eh, Kang, Apa itu? Tahu. Tahu. Iya. Puyeng juga tak ya? Banyak orang pada di PHK gara-gara apa itu namanya itu? Corona. Corona. Ah, Kerjaan juga kagak ada yang beres. Nganggur, Ika. Ada kali udah 3 minggu mah. Wah, melas ya. Kagak kerja gua udah. Jadi sih, Kang, menurut informasi, kayak corona hilang bulan Desember. Sekarang itu udah hilang tuh. Iya, Tahu dari mana? Sumedang. Cak lalen, subscribe ya.